Witajcie, drodzy widzowie, tu Piciu. Pozdrawiam was serdecznie. Zobaczcie, co znalazłem. Myślałem, że to już nie istnieje. Nietypowa rzecz, taka moja pamiątka, to deska do krojenia, którą zrobiłem w podstawówce jeszcze. Na ZPT, na zajęciach praktyczno-technicznych. Może topornie wygląda, ale sam ją zrobiłem. Normalnie niesamowite, że to jeszcze się zachowało. Sam tutaj dziurkę zrobiłem i tak tutaj to zostało zrobione przeze mnie. Nie wiedziałem, że to jeszcze istnieje, jakie to stare. Jeszcze z podstawówki. Pozdrawiam was, drodzy widzowie. Chciałem wam to pokazać. Bądźcie szczęśliwi. Niech wszystkie istoty będą szczęśliwe. Pozdrawiam was, Piciu. Pa, pa.